Ua li kiag. Ua ntej. Zaum no tuaj ua si ntawm no, tab sis yus tuaj ib leeg xwb tsis muaj neeg nrog yus tuaj li. Sis mas nws deb li deb, kub li kub tshav ntuj thiab, lim heev li os. Kub tshav ntuj kawg os. Nws zoo nkauj heev os, nws zoo nkauj heev tab sis mas yog nws kub kub tshav ntuj li xwb, yog tias tsis kub tshav ntuj mas yeej zoo nkauj heev li na. Txhua leej txhua tus nyob rau tim peb lub tỉnh Lai Châu los sis peb lub xeev Lai Châu yom, nws kuj muaj ib qho chaw ua si thiab. Tuaj saib chaw ua si, tab sis mas mus kev tawm xwb, lawv tsis pub mus tsheb pem no na, es mus kev tawm xwb. Ob, deb tiag tiag li os. Ua li cas yus ib tug xwb los tsis tau tuaj dua ib zaug li. Zaum no yuav thawj thawj zaug xwb na, thawj thawj zaug xwb mas, ob, tuaj mas deb tiag tiag li os. Ncw toj cuag. Ntawm no nws yog ib co chaw haus dej. Ntawm no rau nrad yog txoj kev kuv tuaj. Nws muaj pob zeb pob tsuas ntau heev li. Yuav nce ntawm no rau pem thiaj mus txog pem qhov chaw ua si. Tab sis mas tsis tau tuaj dua ib zaug li. Ib zaug no tuaj mas nws deb heev thiab nws nce toj heev li. Nyob puag saud na, nce toj rau puag saud thiaj mam txog. Deb heev os. Peb lub nroog Lais Tsau na, peb lub xeev Lais Tsau lub nroog yog lub nram no. Nyob tau coob thiab lom zem heev. Tab sis mas ob hnub no tshav tshav ntuj li, neeg maj maj ua teb, sawv daws niam txiv, me tub me ntxhais, Cov mus kawm ntaub kawm ntawv los lawv twb xub pib kawm rau thaum nag hmo lawm, tsis muaj neeg tuaj si, twb yog hais tias kuv tuaj xwb nawb. Ob, nce toj tiag tiag, tuaj tas no los twb tuaj tsis txog li. Txog siav li txog siav thiab. Txog lawm lauj, txog lub chaw ua si nawb. Lawv ua ib tug mlom saum no, yog hais tias leej twg xav tuaj saib chaw ua si, tuaj ncig rau teem sab tog tus mlom no, tuaj thov kev hlub, cog lus, yuav hlub koj yuav hlub kuv mus ib sim neej, ces tuaj thov ntawm tus mlom no. Tab sis mas kuv tsis muaj khub thiab kuv tsis muaj tus es kuv ib leeg tuaj xwb. Kuv yuav tsis mus thov na, kuv yuav tsis mus txhos xyab rau, kuv yuav tsis mus thov. Thov los nws tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus thiab. Yog hais tias kuv tuaj es kuv nqa xyab no, yus lam thov kev pab lossis kev zoo siab rau ntawm nws los tau kawg. Tab sis mas xyov kuv tuaj kuv ib leeg xwb ces kuv tsis nco qab na, kuv xav hais tias lam tuaj ua si ib me me xwb, ces yus ib leeg yus tuaj xwb tsis tau tuaj dua, tuaj txog ces yog qhov chaw teev dab teev xyab. Yog hais tias leej twg xav tuaj saib rau peb lub nroog Lais Tsaus lossis peb lub xeev Lais Tsaus no, nej tuaj nawb. Peb tuaj tim peb tuaj, tuaj los puag tim lub dawm no tuaj, tuaj tim no thiaj mam tuaj txog hauv no, thiaj mam tuaj rau peb lub nroog Lais Tsaus nyob hauv no. Peb lub nroog nyob hauv no na. Cov pas dej hauv nws yog ib co pas dej ua si, nws mus caij os, nws mus caij nkoj, nws mus ua si rau hauv cov pas dej no, ho hais tias pas dej ua si. Peb lub nroog Lais Tsaus nws yog lub no. Mus ntawd mus rau tid, nws yog mus rau tom teb chaws Xa Pas, mus rau tid lawm. Tuaj txog saum no nws xyuam yaj heev, nws yog ib qho chaw zoo nkauj. Nws xis rau tub ntxhais hluas lossis txhua txhua leej txhua tus nyob rau txawv teb chaws. Leej twg xav tuaj ua si los kuj tuaj rau ntawm no. Nram no nws yog ib qho chaw haus dej, thawj thawj qhov chaw haus dej tuaj ua si rau nram no. Yog hais tias leej twg tuaj, xav tuaj hu rau kuv, kuv mam coj nej sawv daws leej twg tuaj ua si txhua txhua lub sij hawm. Yog hais tias leej twg txaus siab tuaj ua si rau peb lub xeev Lais Tsaus, kuv mam coj nej txhua txhua tus tuaj ua si, kuv txais tos nej txhua txhua leej txhua tus. Tsis yog hais tias nyob rau teb chaws twg los hu hais tias yog peb ib tsev neeg Hmoob. Txawm hais tias nyob teb chaws twg los kuv yeej txais tos nej txhua txhua tus. Tuaj los ua si rau ntawm peb lub nroog Lais Tsaus lossis peb lub xeev Lais Tsaus ntawm no. Nws kuj nyob tau coob thiab, tab sis peb teb chaws ua neej txoj txom nyem li. Peb tuaj yog nyob ib co qhov chaw vaj tsev nws tsis zoo nkauj, yuav lam nyob tau, lam nyob lam siv lam ua lam noj, lam nyob li peb tsev me neeg Hmoob nawb mog. Yog hais tias leej twg xav tuaj ua si, hu rau kuv lossis es tuaj rau kuv tus Facebook, nws hu hais tias Chim Vim Koj. Leej twg xav tuaj ua si ntawm peb lub xeev Lais Tsaus lossis peb lub nroog Lais Tsaus ntawm no, hu rau kuv es tuaj, kuv mam txais tos nej txhua leej txhua tus. Peb mam mus ua si. Kuv coj nej mus ua si dab dab xwb, kuv tsis hais tias kuv yuav yuav nej ib tug nqi lossis kuv yuav muab tus nqi rau nej. Rau qhov peb yog ib tsev neeg Hmoob nyob ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj lossis txawm teb chaws. Tsuas yog hais tias peb tsev neeg Hmoob, kuv yeej txais tos nej txhua txhua leej txhua tus nyob txawm teb chaws lossis nyob qhov twg. Nej tuaj nej hu rau kuv lossis nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv tshooj channel Nkauj Sua, Nkauj Sua channel, kuv mam teb rau nej. Es nej mam tuaj nej hu rau kuv tus Facebook, nws yog Chi Vim Koj nawb. Leej twg xav tuaj saib peb teb chaws Lais Tsaus lossis peb teb chaws Nyab Laj, txhua leej txhua tus nyob rau txawv teb chaws tsis hais sab teb chaws twg los yog hais tias peb tsev neeg Hmoob, kuv yeej txais tos nej txhua leej txhua tus nawb mog. Hu hais tias peb tsev neeg Hmoob, kuv yeej zoo siab tshaj li, kuv yeej txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj ua si ntawm peb teb chaws Nyab Laj. Nej sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv lossis tsoom me tub me ntxhais, yog hais tias nej nyiam thiab saib txog kuv tshooj YouTube, thov nej pab txhawb nqa thiab nej pab tiv toj rau kuv lossis tiv tau tuaj rau kuv lossis hu rau kuv tus Fev, kuv mam coj nej mus ua si, tuaj ua si mus rau peb teb chaws Lais Tsaus thiab mus rau tom teb chaws Xa Pas lossis tias nej xav tuaj nej tuaj kuv coj nej mus ua si nawb. Kuv yog ib tug tib neeg nyiag nyiag ua si thiab nej sawv daws tuaj saib peb teb chaws Nyab Laj, kuv mam coj nej txhua leej txhua tus mus ua si. Tsuas yog hais tias nej tsis paub lus yog txhua leej txhua tus nyob txawv teb chaws tsis paub lus Nyab Laj, kuv coj nej mus ua si, kuv tsis hais tias kuv coj nej mus kuv yuav yuav tus nqi lossis yuav hais tus nqi rau nej hais tias yuav yuav nyiaj npaum li cas npaum li ntawm ub ntawm no. Kuv tsuas yog coj nej mus ua si khoob xwb, yog hais tias leej twg txaus siab tuaj nrog kuv mus, kuv yeej coj nej txhua leej txhua tus mus ua si. Nyob peb teb chaws Lais Tsaus lossis peb lub xeev Lais Tsaus ntawm no tsis muaj ib yam dab tsi yuav mus ua si thiab yuav mus lom zem tau. Peb tsuas yog lam tuaj saib me toj roob hauv pes lossis saib rau peb me Hmoob nyob rau teb chaws ntawm no txhua lub zej lub zos ua lub neej nyob kho kho siab os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau txhua lub ntawm hauv lub qab ntuj no txhua lub teb chaws lossis txhua lub nroog. Nej sawv daws txoj qab taug lw saib rau kuv tshooj YouTube thiab Nkauj Sua channel. Kuv tsuas yog thaij rau nej saib ua li no xwb.